Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 2 o Aperila 23 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise o le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor ia Feta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katanari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Tinā Malōlō Manumalo ia Julia Moli. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua Malōlō Manumalo ia Muliaga Tele Soti ma le faletua ia Potofou. Pastor Tuaupepe Misa ma le faletua ia Siliana. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, Laau Namatasi, ma upu ia te oe le motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele, Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata. Polofesa o le tofa manino a o le fomai o le tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le maleifua mai o le faasalauta o le aiga Sa Tunumafono i lenei taeao fou, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele, good morning. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Aemaise o tatou lagolago malosi mai Amerika i le Afioga ia Lilo Fotuamanu, a, mai Hawaii i le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia. Aemaise le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Ia, manuia lava lenei aso. Le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Po Lepa Tuu ma Viena. Nanaifau-muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Sovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Tina Matua ia Lesina Leavai Elisapeta Marceline Maria Akiau, Sinalei Burton Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Eseta Tamala, Tooa Mataio Maluloto Matagi Vi Lauano, Logologo i Pule Peleti Toailua Fatai. Malo lava le soifua manuia ia te outou tinā matutua. Tai foi tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai aemaise o le tatou leitio nei. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Mose ma le tausi ia Susana. Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Toalima Pope ma le nofo a alo, Tapua'i Lefau ma Pepa, Papoali'i Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, good morning. Moemalo Tanielu Tito ma lua timu, malo le malaga manuia Moe. Pea foi ia Faletagoa'i Farani Swan, Feao Tai ma, ma le faletua ia Feao. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu, Paliitele Muagutu Tia Punaolo Tago ma le faletua Faanaea Upo le Vavauaii ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiulialii Lagolago Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Aemaise foi matua matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti. Talofa Koleti. Sione Haitang. Aemaise foi ia Tauetia Taafuasua ma Roini, talofa Roini, le tama matua ia Sua Penitito, RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe Manuia galuega o lenei taeao Taufaiula, Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, good morning. Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'ipupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Ali'i good morning. Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa Manuia galuega o lenei taeao Maumau, Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Kritel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetu Simati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahil. Malo lava le soifua manuia ia te outou tinā laiti ma tinā feololo. Petronia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, good morning. Aemaise foi le afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai. Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua. Toesulusulu Gaugataoa Mati Elive ma Faaumu. Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai. Tauafe Sili Amituanai ma Lisi. Namulauulu Esera ma ma Liufau ma le faletua ia Tiumalumalaea. Peretiso Moevao, good morning. Falealii o Tumua Vilianau Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, good morning. Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua. Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua. Moto Sagale Toetu ma Anastasia. Tupuola Anau Perenise ma le faletua. Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Pitone, po o a mai lou soifua maloloina Pitone. Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Piuiva, Lofipo Siamoa Peilua ma Rosita, malo le malaga manuia i lau fetalaiga Lofipo ma le tausi, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga alii, ia aemaise foi le faletua ia Uliuli Tavai ma le aiga, good morning Uliuli, le Fau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen, good morning, Aoatua Julia Leifi, le susuga ia Taila Faalua ma le faletua ia Liitasi, good morning, Iosia ma Jenny Savila, Taateo Fatialofa, Semilona Mauga, Mainuu Mainuu Oti, Vainalepa K. Chelson Kuka, good morning, Tifa Fatialofa, ia aemaise foi le faletua ia Alapama Sione, good morning, faletua ia Filomena Mulipola ma le aiga alii, malo le soifua manuia. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning, manuia galuega o lenei taeao. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, aemaise le faletua ia Elisapeta Ite Tamausu. Manuia lava galuega o feagai ai ma lenei aso. Tapuaiga a le Afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Lau fetalaiga Samau, le atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau, le tausi ma le aiga alii, ia faamanuia le Atua i lenei taeao i ona fuafuaga fai. Faafetai foi, faamanuia foi le Atua i le pisinisi, lau fetalaiga Samau, ia, aemaise le mafuta mai o le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia, faamanuia lava le Atua, aemaise foi i luga o le YouTube. Faafetai le mafuta mai ia te outou uma, tatou toe mafuta foi i lenei taeao matagofie, ia, viia le Alii ma saga faateleina pea le Lona viiga ona o lenei taeao matagofie ua faaopoopo i faitau aofai aso o le soifua o le mamalu o si o tatou atunuu. Taumafai mai ai la le tatou Facebook i lenei taeao, ae o le a tatou o i le viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou. Iesu lenei ua ou sau, loto ua whānaunau, ia mau mā oe e whakavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu lou whanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, Fesoasoani ma faufautua. Iesu e se'i e toe pa'i mai. 10 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Iga o le Atua na outou faafogafoga mai ai, ia, o le toe paitasi mai lava o le Atua, toe paitasi mai le Agaga Paia o le Atua, ia, aemaise foi lo tatou Faaola o Iesu Keriso i o tatou loto ma o tatou agaga, ia, e saga faa tuputeleina ai pea le ola faale-faatuatua o tatou o lana fanau. Tai foi i luga o le api o foliga le mafuta mai ia te outou uma lava, o tupu ma ee, faletua ma tausi, ia aemaise foi o mamalu o le atunuu le mafuta mai luga o le tatou api o foliga. Faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, viia foi le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso ananafi, pei foi ona outou silafia le aso o le fili lava o le kama o le maua. E foi ona outou silafia ai le aso ananafi ma le taape mai ai foi i luga o upega tafailagi, ia le feagai ai foi o le le alii malu o le Malo lea sa faamalolo i ona tiute ma ona faiva lea i Samoa, lona suafa o Lio, oi e le foi le faaiu o le toeaina. Ia, lea na faamalolo mai i ona tiute ma ona faiva. Ia, o ananafi la lea na fai ai lona faamasinoga, ia ona ua le faamaoni foi, le faamaoni i tautoga sa fai, e faigaluega uma ma le faamaoni. Ia, a ua muamua foi na faamuamua le seleni. O nei lava mea o tupe. O tupe lava o le kai o le leaga o mea uma. O le mea lea e faafetai ai i le Atua, a maua sina tupe, viia le Atua. Tele pe itiiti, viia le Atua. A fia manao i le tupe tele, sue le galuega e fai lelei le galuega e faigaluega lelei ai e maua ai le tupe tele. A laitiiti le tupe e maua i le galuega, toe sue se isi galuega e faalua pe faatolu galuega ina ia tele ai lava tupe. Ae aua le tilotilo i le tupe sau mai le vete, aua e na o le vete ai lava o le ulu. Ia o ananafi la na fai ai le faamasinoga o le susuga ia Lio. Ia faapea le o le moliaga o le susuga ia Lio, ia o ia lea na ia tiaiina ia le ia i le faila po o faamaumauga o le maliu ai o si tamaitiiti lea o Tuau. Ia o le faamasinoga lena o le susuga i le malu o le Malo lena. A o lea foi e lavea ai foi ma ia i le faufauga. Lea foi e lavea ai foi ma ia i le faufauga lea o le tuuai o le maliu ai o le tamaitiiti lea o Tuau i le afioga i le alii faipule ia i le hero o le tatou polokalame, i le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. E lua la ia mea ia e molia ai ia le, masalo o le moliaga lea lea na fai ananafi, ia masalo lava o le moliaga lava lena a leoleo ia le Komesina o Leoleo pe a e faasaga ia te ia, aua e mataulia foi o lea na faamalolo e le Komesina o Leoleo, aumai ni faamatalaga ia ma faamalolo moi atu ai lava o ia ma le tamaitai leoleo. Ia peitai ane, ia faalogologo foi i tala taape mai luga o upega tafailagi faapea sa vaai le KC ma toe avatu ai le tusi foi lea lapatai agai i le Komesina o Leoleo, ia pei lava o lea lea na toe, ia a o lea la o ananafi lea na fai ai lana faamasinoga, lona faamasinoga lea, ona o lea ua mautinoa ma molimauina, o ia lea na ia faaleaogaina pe na ia tiaiina ia faamaumauga suesuega a leoleo i le mataupu lea i le maliu ai o le tamaitiiti lea lea e tau sue nei po o ai na maliu ai. Ia, e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le tatou au aiga, i tama ma tina matutua, le ao sinasina a si o tatou atunuu, o outou o lo o outou faia le faiva o le tatalo. Tuitui le faatauanau pea i le Atua e alofagia so tatou Malo faapelepele o Samoa, mai lava i mauga tele seia oo mai i mauga iti. Momoli atu lava le faafetai ia te outou uma. E faigata le mea ua tulai mai i so tatou Malo, a o le mea moni lava ia e le mafai ona tanumia, le mafai, leaga o le tala lena a le Tusi Paia, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia la e tu ai. E leai se mea lilo e le faaalia. Na ou faitau muamua ai foi au. Ae leaga o au na o le faitau lava ae le maitaua ia tusi la e tusi ai le Tusi Paia. Fai mai e leai se mea lilo e le faaalia. Ia faafetai atu lava ia te outou matua matutua le tou tatalo. O lea ua, ua faaali nei le maemaea o lenei, nei malu, nei alii malu o le Malo i le tiaiina o faamaumauga o le maliu ai o le, o le, o le, le alo o le atunuu ia Tuau. Ae toe oso mai le malu le alii lava lea, o lio lona, o pei lava o lio faataumata o se ke ua, ua sese ae faamolemole se i tusi mai lava le faaiu o se isi i luga o le matou autusitusi i luga o ape o foliga. Ae toe oso mai lava le leoleo lea, toe auai i le faufauga e tuuaina ia le fetalaiga ia Lealailepule, po o le afioga foi i le alii faipule ia Lealailepule Rimoni Aiafi, i le maliu ai o le tamaitiiti lea. Ia ua outou silasila la Samoa i matautia o mea e fai e nei tagata a o lea e ave i ai le faatuatuaga o latou latou te puipuia le saogalemu o si o tatou atunuu i Samoa. Afai o le faiga lea, oka, matua tele le toilalo popo o so tatou atunuu i nei uiga e le migao e faaalia nei. Ia, te le iloa la po o fea mea ua fai agai i ai le, po o le a se iuga o le faamasinoga. Atonu foi e i ai ia, atonu foi e, e, e tusi mai i luga ia ma tatou matamata ai foi ma tilotilo. Ae ala ona ou faaleoina nei mea, ou te faaleoina ona o le leaga, o le leaga o nei tagata e fai i si o tatou atunuu. A i ai la ni tamaitai ia ma alii foi o malu o le Malo o fuafua e folo i tulaga aao o tagata nei, ia o le fautuaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, manatua lau tautoga sa fai, e fai ma le faamaoni i lau galuega, e te le i tauto i se isi, pe na e tauto i se patu o se isi, na e tauto i luma o le Atua, aua la ne i galo lau tautoga, leaga e toe tuliloaina ai oe i le aso atalii i lau tautoga na fai. Se tutusa uma tagata uma i lau galue. Ia o le tulaga lena lea ua oo i ai lea, lea leoleo, ona o le le faamaoni i lana tautoga na fai, a ua faamaoni i le fia manao i tupe ma seleni, ia ae galo ai lana tautoga sa fai i le Atua. Toe faamalo ma toe faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o Lio, o Lio Faataumalama le igoa lea ua maua mai luga o le matou, le matou api o foliga ae vaai ia Vaa, ia, ia Vaa Auvele S. Leaana, fai mai o Lio Faataualofa. Fai mai o Lio Faataualofa. Vaai, a lea ou te iloaina pei uma o Faataumalama le, o ka fefega o le, na o le faa, na o le faasatauroina o ka ita le mea lea e fai e Vaa. Ia ae ui i lea, ia faafetai tele lava ia te outou lagolago mai i le tatou polokalame. Ia o le, o le tala fiafia lena mo tatou aemaise lava tatou o lo o finauina le amiotonu. Tatou finau pea ma finau pea, aua ne i aumaia ia uiga faa, faalemigao i totonu o le tatou atunuu e taitaiina ai tatou. A o le avanoa lenei e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o so o se maota gasegase, aemaise foi totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le soifua gasegase o le toatele o le mamalu o le atunuu. Tatou faatoga pea i le Atua e lē aunoa, tatou tatalo pea i aso uma, aso faisoo i le Atua ma tuuina atu o tatou gasegase i le Atua. O le Atua fai vavega, o le Atua alofa ma le alofa mutimutivale. Na ona fetalai lava ona i ai lea, tuu atu i ai ma le loto atoatoa ma le agaga. Tele lava auala o le Atua e oo mai ai le faamalologa i o tatou tino mama'i ma tino e le malosi atoatoa. Ia manatua foi e le i faia lava e le Atua se gasegase, o tatou lava ia i le tatou ua taia foi o tatou tino i faamai o lenei lalolagi o lo o tatou feagai ai. Tatou la, ia tatou te sailiili manuia, sailiili fofo. Ia a uma ia i le maota gasegase ia po o togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, ia saili atu loa i le Atua, ia e maua mai ai se faasiligamalosi mo outou o e o lo o feagai ma gasegase o le tino, ia aemaise lava ia Tauafesili Amituanai, faapea foi le Afioga ia Futialo Lutena Faleono ma le faletua ia Faamusu Lutena Faleono, ia aemaise foi ia le ataaatanoa a le Telesa Crichton. Manatua ifo le tatou tusitala i tou tatalo, ia tou silafia foi o Atanoa, ia lea na toe malosi mai lona stroke sa i ai. Ia e tele foi ona gasegase ae faafetai i le Atua, ia o lo o finau pea lea tamalii i gasegase o le tino o lo o feagai ai ma outou. Aemaise foi le tina ia Koleti Koleti, te fiafia lava i le faamatalaga ua aumai. Ia sailiili manuia pea ma sailiili fofo, auala mai ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, aemaise lava le soifua matua o outou matua ua ova ma le tai 70 tausaga, tau ia ina ia faafiafiaina lo outou soifua. E ui lava ina soifua ma le tiga, ae amuia outou o lo o faalevaleva aso o lo outou soifua, ia aemaise tausaga e tele tou te mafuta ai ma nai o outou alo ma fanau aemaise o aiga pele. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia mo outou uma, liliu mai o le tatou malu taeao. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua maua, ua pupula. 26 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, pese nā moli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino. Ua leai foi se mea na sue ai le faaiu o lio ua kele mai ai faaiu o lio, fai mai ia isi, o lio faatautupe. Ou te fai atu so o le kou leaga so. Ia faamanuia lava le Atua iā Lio. Ae fai mai isi, o Lio faatautagata. Ia, onosaia, mea sili lava ma le taua o le tou silafia o uiga o lo o faia e malu o le Malo, nisi o malu o le Malo, e le talafeagai ma le Tulafono aemaise foi o le soifuaga. Ae se i uma le tatou malu taeao, ia ona talanoa atili lea i le mea ua tupu. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, malo lava le soifua maua i lenei taeao matagofie Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mamaina i lenei taeao matagofie Ainuu. Ia, o lea foi ua tatou toe mafuta foi i le alofa ma le agalelei o le Atua e pei ona masani ai i tatou i taeao taitasi o le vaiaso, ia aua foi le polokalame taua foi e le faafofogaaga foi a le atunuu, aemaise lava tama ma tina matutua. O le fou lea o le Atua, a le i avatua foi se faamatalaga Ainuu, e mua pea ona faatulou i le afio o le Agaga Paia Malie i la. le tatou mafutaga i lenei taeao. Faafetai tele lava so o se mea o i ai se toatasi po o se toalua, a o faapena ona tautau ai le Suafa o Iesu Keriso, ia e le pine o lo o faapena ona auai le Agaga o le Atua i le tatou faasoa i lenei taeao. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Tau mai nei, ia, lea ua uma le faatulima i le maleifua mai o le mamalu o le atunuu, ia, aemaise foi o alofaaga ma asiasiga mo i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Ia, lea ua tatou oo i le tatou polokalame o le malu taeao Toleafoa. Ia, manuia le malu taeao. Malo, faafetai lava. Ia, ou te talitonu o se vaega sili lea ona taua foi ua tatou see atu ai ia ma le tatou faafeiloai ma le tatou faatalofa e pei ona masani ai. Ia, o le tatou malu faaleagaga lenei tama ma tina matutua, ia uso ma tuafafine o le tatou polokalame ia Keriso, faapena ona tatou mafuta ai i se upu mai Lana Afioga, ia faapena foi ona faamuamua i luma e fai ma tatou avaoso lenei taeao, ia tatou te mafuta faatasi mai ia ma fesoasoani mai i o tatou vaivaiga, ia aemaise foi mea o lo o tatou vaivai ai lenei soifuaga. O lenei la taeao le aso 23 o Aperila le 2024, ia o le a faamau ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le tatou savaliga agai i luma. Lea ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O se tusi mai le Afioga Paia a le Atua po o Lana Afioga mo i tatou nei taeao, ua maua mai lea i le tusi o Faataoto e ono, ia, faitauina lona fuaiupu e 16, faagata mai le fuaiupu e 19. Faamolemole Ainuu. O mea nei e ono ua inosia e le Alii, o lona fitu foi ua matuā inosia lava e ia. O mata faasiasia, o le laulaufaiva pepelo, ma lima e sasaa le toto o le ua le sala. O le loto e manatunatu i togafitiga leaga, o vae televavave ona taufetuli i le leaga. O le molimau pepelo na te tautala i mea pepelo, ma le na te faatupu maseiga i uso. Faamanuia le Atua i Lana upu mo i tatou i lenei taeao. O le tatou Tusi Faitau lena, faapena ona tatou malamalama lelei ai i le tatou Tusi Faitau, aemaise lava le tusi atoa lava lea Faataoto, lona mataupu e 6, o lo o faamatalaina mai ai se feau taua mo i tatou mo lenei taeao. E pei e le tulaga o lo o faapena ona atagia mai ai se fesili tele lava mo i tatou, tatou te mafaufau ai ma tatou agai i luma mo le lumanai, ia ma taulai le tatou vaavaai ma le silasila i le Atua. O lo o talanoa mai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao, faaalia mai ai le inoino ma le inosia e le Atua o le tele o mea o lo o tatou faia. O le faasoa mai o Lana Afioga i lenei taeao i tatou e toe faamanatu ia i tatou le inoino ma le inosia i luma o le Atua i le tele o mea o lo o tatou faia. E i ai nisi e suesue ma aoao i le Afioga Paia a le Atua e faapea ifo o latou manatu, o le Atua o le alofa lava ia. O le Atua o le alofa lava ia. So se taimi lava e te faalogo ai ma tatou faalogologo ai a o tufa mai auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, e mamafa lava o latou saunoaga ma latou fetalaiga, o le alofa lava ia a le Atua, po o le alofa a le Atua mo i tatou, e mamafa ai pei e lifa i ai le latou faasoa ia i tatou. Ia ae seasea tatou faalogologo i le inoino ma le inosia e le Atua o tatou, ae faamatala e lifa le faamatalaina i le alofa a le Atua. Pei foliga mai e le mafai e le Atua ona inoino ona e lelei lava le Atua. Pei foliga o mea uma lava e faamatala na o le lelei o le Atua ma le alofa atoatoa o le Atua. Pei e lifa i ai le lea foi tatou te lenei vaitaimi, ae seasea tatou faalogologo o faapea mai nisi, e le o, e le o tagata uma, o nisi, e leai lava faapea pea talatalanoa mai le inoino ma mea e inosia e le Atua. A le a la sou manatu? Le a sou manatu uso ma tuafafine o tatou mai ia e fiafia e suesue le Afioga Paia a le Atua? Le a sou manatu? Talitonu ua tofu tatou ma le tali, ia aemaise foi le faafofogaaga a tama ma tina matua o tatou faasoa. Le a ni tatou manatu? E talitonu e eseese uma a tatou manatu i le fesili lea. A o le a foi se manatu mai le Afioga Paia a le Atua, ua o i lea e faapena ona faatonutonu mai ai o tatou manatu i tatou te savavali ai, o le Afioga Paia a le Atua. Atonu e eseese o tatou manatu ma o tatou lagona ma tatou faasoa, ae taula lava i le molimau mai le upu a le Atua i ai lenei taeao. O le toatele o tatou o tagata aoaoina i le Afioga Paia a le Atua mo'i, mo'i ma le faamaoni. E te logonaina lava tagata e fiafia pea latou e taumamafa i upu mai le Afioga Paia a le Atua i lea aso ma lea aso e le mavae. Na aoaoina i tatou i le faaalia ma faamatalaina le alofa o le Atua i tagata uma moni. Ae tele foi mea e inosia ma inoino ai le Atua. Mo'i. O a la ia mea? Ina ua e loa. Ua o tatou uma a suesue, a o se faamanatu. O a mea ia e inosia e le Atua? O le a se feau o lo o tau faailo i lenei taeao e uiga i le inoino o le Atua? Le a sou tali? Lelei. E i ai se faataitaiga tele lava mo tagata e taulai o latou manatu ua na o le alofa o le Atua, ae le o aofia ai le isi itu o le natura a le Atua. E i ai. I ai mea o lo o mai le Afioga Paia a le Atua e faamatalaina ai tagata, na o le alofa o le Atua e talanoa ai, ae le o aofia ai le isi itu o le natura a le Atua. Le a lea? O le alofa o le Atua, ae inoino foi le Atua. Le eseesega tele lena o lo o faapena ona lifa tatou i le alofa o le Atua. Ae a le inoino a le Atua? Ioe, o le ao, faafeagai ma le po, o le po, ao, e faapena foi. E alofa le Atua, ae inoino foi le Atua. Pei la o i o lo o faapena ona faamanatu ia i tatou e i ai mea lea e misi. Ua tele ina tatou talatalanoa le alofa o le Atua, ae galo ia i tatou le tele o mea e inoino ai le Atua ia i tatou. O se isi la faauigaga o le inoino, o le inusia i se mea ma e inosia e le Atua le agasala so o se ituaiga. So o se ituaiga agasala lava e inoino ma inosia e le Atua. O le mea lena lea e misi. Na e alu a tatou i le alofa o le Atua, ae galo ia i tatou le toasa a le Atua ia i tatou, le inosia e le Atua o a tatou agasala. O lona uiga, so se ituaiga agasala lava pe laitiiti pe lapoa, e inosia uma lava e le Atua. E uma lou poto ma lou atamai, e tasi lava le upu le agasala. O lo o fetalai mai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao, i le inoino o le Atua i le faamaualuga, le inoino o le Atua i le fasioti tagata, le inoino o le Atua i fuafuaga a e amioleaga, le inoino o le Atua i tagata talapepelo ma tagata molimau pepelo ma tagata faufauleaga. O mea na la e misi ia tatou. Ua pei o se mea foi lena ua o faatasi le tatou faamatalaina o le alofa i le Atua ma tatou faatuatua i le Atua, ae galo ia i tatou le toasa ma le toatamai o le Atua ia i tatou. I le a? I le tatou faamaualuluga, le tele o le tatou molimau pepelo ma le faaleaga tagata. Mea ia e taua ai tele le tatou o lo o faapena ona tatou finau i a tatou vaavaai i mea o lo o inoino ai le Atua, tatou aloaloese ai. Tatou agai i luma. Lea e i ai le tatou tusi faitau o lo o faamanino mai le tele o mea e inosia e le Atua. Folafolaga pepelo, tele o mea le faafoliga e tutusa uma tatou. E leai se isi e sao mai ai. Po o a lava le ituaiga tagata o lo o faapena ona i ai, e tutusa uma i tatou i le a lea? Tele lava o i tatou o le ola faafoliga. A mai luma e faamatala, ua iloa foi o le Atua o le alofa. Ae galo ia i tatou le inoino ma le toasa o le Atua, lea lea ua tele ina tatou faaletonu ai. Ua umi ai foi ona tatou vevesi ma vevesi le tatou atunuu, ma vevesi o tatou manatu tonu o ekalesia, tonu o nuu ma alaalafaga. Aisea? Ona e le o faamatalaina le tasi o natura a le Atua o le inoino iā tatou pepelo ma mea o lo o tatou faia. Silasila mai le Atua e tatou te talatalanoa pea i Lona alofa ma Lona agalelei, ae le o afea le isi natura o le Atua, le toasa ma le le fiafia o le Atua iā i tatou, ona o le tele o mea ma agasala o lo o tatou faia. Ona e alofa o Ia iā i tatou uma lava ma le lalolagi atoa, o le finagalo lena a le Atua, e alofa iā i tatou. E alofa le Atua i le lalolagi atoa. O le finagalo lena a le Atua lea tatou te malamalama ai. Ia tatou usiusitai i Lana Afioga Paia, lea, lea na faitau atu nei. Le Afioga Paia lea le Atua ua i ai Lona Agaga, o le tapasa foi lena mo i tatou e faatonutonu ai o tatou ala i lea aso ma lea aso. O le upu moni lena a le Atua, Ua uma ona ia tapenaina ma saunia i ni mea silisili mo i tatou. E le manatu māmā le Atua i le agasala. E mamafa i le vaai mai o le Atua ia i tatou i le agasala ma mea o lo o tutupu ia i tatou. Ae nei lava, o le alofa o le Atua, o le alofa atoatoa o le Atua. Taumafai lava tatou ia tatou loa le isi natura o le Atua matua ino ino ma inosia e ai le feau o lenei taeao. O le isi mea lea e tatou te ola i le vaitau ua na o le emo ana o le vala o le ata agasala. Fai atu lea mea agasala, fai lea folofologa agasala, fai lea molimau agasala, fai lea faamasinoga agasala. O tatou taitai o mea uma latou te faia agasala, agasala. Lea ua tatou molimauina mai le la tausaga ma le la tausaga o tea atu, na o agasala, agasala. Sipela mai le agasala e sese. Tasi lena agasala. O mea uma faapena, e tatau ona tatou malamalama ai. Le toasa le Atua ia i tatou. Tatou te le o malamalama, a o la e tatou te malamalama. Tele le taimi tatou te fetufaai ai le Afioga Paia a le Atua, e talanoa lava tatou i le alofa o le Atua, ae galo e ai le natura o le Atua e inoino i le agasala. O le mea lea e ao ai pea ona tatou tatalo ma faamalulu ma faamalie le Atua i le tele o tatou soliga o Lana poloaiga. Poloaiga ia le Atua. E ai la le poloaiga lea na tatou faalogo ai nei, na fofogaina e le Susuga ia Inuu ma le Afioga a le Atua i lenei taeao. Faatupu o masaiga, le va o uso ma tagata. O le mea lea o lo o tupu, e faigata ona talitonu tagata i le inoino o le Atua. E faigofie ona talitonu tagata i le alofa o le Atua, ae faigata ona talitonu i le inoino o le Atua. Aisea? Aisea? Ona o lea e lalafi ai i lalo le toatele o tatou i le alofa o le Atua. Ua na latou malamalama ma tatou malamalama i le inoino o le Atua, ua uma nei mea. Ae peitai, o lo tatou faaaogaina le faamalu o le alofa o le Atua tatou te lalafi ai ma tatou ola faafoliga ai, ae galo ia i tatou le toasa aasa a le Atua ia i tatou ma tatou amio. Mea lea, o le a lava se mea sese e te faia, o lea e te faia lava le agasala. I tausaga ua mavae le tele o mea o lo o vevesi ai, o le a lea mea, po o le a le mea lea ua taua o le agasala. Tele o mafaufauga agasala. Ia, tatou iloa uma lava, tele manatu. Ioe. A o se manatu o le agasala o lo o tupu mai totonu o mea uma tatou te faia, o tagata ola faafoliga, pei foliga mai e leai se agasala. O le a mea tatou te mamā ai? O le a mea tatou te mamā ai? Tautino mea o lo o tatou faia, lea tatou te faatalitali. Gasea le tatou atunuu i le tele o mea o faatalitali ai. A lea lava i ou autafa. Pe a tuu i le faamagaloga o le Atua. Mea la lea e le finagalo le Atua ia tatou o i Seoli. E finagalo le Atua aua ne i fano se tasi, a ia tatou maua uma lava le faaolataga. O le finagalo lena le Atua. Ia tatou maua ma le fiafia le faamagaloga a le Atua. A tatou mafaufau loloto, ia tatou maua le faamagaloga a le Atua. E leai se aoga o mea uma e tatou te faia pe a tatou le maua le faamagaloga a le Atua ia i tatou. O le Atua na te toe fuata'i o tatou agaga. O le Atua na te toe aumaia le filemu ma le olioli o tatou olaga. O le Atua. Na o le tatou faalogo ae tatou te le malamalama. So o se tasi ua saunia nei upu i lenei aso, Tuu atu lou loto ma e usitai i le Faaola alofa. Tele lava faaola, tasi lava le faaola o le alofa. O ai lea? O Iesu Keriso. Ia, tama ma tina, tatou malu faaleagaga lena i le taeao, uso ma tuafafine, alofagia e le Atua lana upu mo i tatou. Ia faapena ona faafaigofie ma faavasegaina lana agaga, ia maua ai pea ni o tatou taumafa ma tufaaga mo i tatou i lea aso ma lea aso, ia tatou malolosi ai tatou te savavali e finau lana amiotonu. Faafetai Nu'u mo le avanoa, faamanuia le Atua i uso ma tuafafine o faafofoga i le tatou mafutaga i lenei taeao, aemaise lava tama ma tina, aemaise foi le aufaigaluega totofi i le Atua. Manuia lenei aso, faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao, faamanuia tele le Atua te oe ia aua lava le faataunuuina o le polokalame lea o le malu taeao. Ia, manaia foi le le faalaeiau i lenei taeao. Ia, afai o e ola pepelo, ia, o lea matuai igosia lava e le Atua lena mea o le pepelo, aemaise lava lou faatupu faalavelave i va ma uso. Ia, fia ni faatupu faalavelave o lo o feagai ai nei ma le tatou faigamalo o lo o i ai nei. Na o faalavelave faatupu, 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 leai ma ni mea lelei o faatupuina. Tau ia ina ia fesoasoani mana o le Agaga Paia o le Atua, faatupu le filemu, faatupu le fealofani ma le fiafia e viia ai le Atua. Mai se viiga o le Atua mai ke salani ai Lana Afioga Paia, faagasolosolo pea tatou polokalame e pei ona masani ai. Savavali ae aua le vaivai Ia sa finau pea u magatalata mai. Tautala ma le poto ua tele le vaivai, ua tali maua. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa outou faafogafoga mai ai, talai le tala moni, talai ma le tala iā Iesu. E ese le manaia o upu o pese, o viiga o le Atua e tapenaina e le aufaipese, aemaise foi o fatu pese, latou te fatuina viiga o le Atua. E gata foi i lea, ia e aoga foi, faalogologo pea i upu o le pese, ia, e to matauina ai pea ma faamalosiau ai pea le savaliga faale-faatuatua. Malo lava le mafuta mai i le mamalu o le tatou atunuu i nisi faatoa mafuta mai, ia aemaise lava ia le tamaitai ia po o le faletua foi ia Minareta Leifi, ia o ia lea o le sui mai Amerika, malaga mamao mai le Malo tele, ia aua foi le tatou mafutaga i Niu Sila e pei ona tatou i ai ma faatapena i ai i lenei vaiaso. O le mea la e malie ai le mea fai mai ai le tamaloa o le matou nuu, tama o le matou nuu, e malie le mea. O lea e tapena fiafia lava ia le Afioga i le Taitai Sili ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ia po o le Vaega Faaupufai foi e puipuia aiatatau a tagata Samoa sa i foi ma le tatou mafutaga i Niu Sila, lea ua uma mai Amerika Samoa, ia lea ua fai atu agai i Aotearoa le faamoemoe lea. O le faamoemoe lea, toe tuufaatasia o agaga uma o le au tapuai a le HRPP, ia faamalosiau foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ma toe tagata pue ai pea, aua o le mea lea, o le mea lea sa misi, sa pei e le i ano i ai ia le Afioga i le Taitai Sili i le taimi ua mavae, i le faiga palota lea na uma atu nei. Ia, a o lea sa alu ai loa le faigamalaga lea a si vaega se ua tulai mai nei, o le faaseseina o finagalo o le atunuu. O lea polomisi pepelo, o lea folafolaga pepelo, ae leai ma ni mea ua faataunuuina. E oo foi, o lea foi ou te aka, ou te vaai atu ai i luga o upega tafailagi i le asiasiga lea e fai nei i le poloketi lea na polomisi e tuuina atu i outou lima e pule outou i mea e fai ai, po o a mea e faaaoga ai. Tou te le tau fesili mai i le Malo, a o lea ua toe o e asiasi po o a mea la e fai i le poloketi lea na... O mea uma la na lea sa fai e si vaega sia, i lea la na toatele ai le mamalu o le atunuu pei e mulimuli i ai i folafolaga ia, folafolaga pepelo ia sa fai, ma le faaseeina o le palota a le mamalu o le atunuu. O lea la ua le faataunuuina mea sa folafolaina, ia, ua faigata ona toe alu se isi malaga faapea, aua ua toatele ua liliu, toatele ua popoto, toatele foi ua inoino. Vaeane le faafofoga mai i lenei taeao. Ou te faalogo atu foi i le isi afioaga lena o la ou te faapea au ia, ai se TikTok. Ma lou tilotilo atuga, e leai o la e saofai mai ai ia King Pelo. Ia, faapea mai ia le toeaina sa faatulima ma i le sa faafeiloai mai le mamalu o le aufaigamalaga, ia, ia omai ia le faigamalaga mamalu a le Fono Mavaevae. Ona toe aka lea o le toeaina fai mai, oi, o le Fono Faavae. O mea na e tau o le inosia ma le amusia. O a foi, ua maoona le mamalu o le atunuu i pepelo ia na fai muamua ae leai ma se mea ua faataunuuina. A o le, a o le mafutaga la a le HRPP po o ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, ma e e tapuaia le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata Samoa, ia lea la ua amata. O talanoaga lava e masani ai ia le Afioga i le Taitai Sili lea tou te silafia i luga so o se alaata, aemaise foi ia tatou polokalame nei, ia aemaise ia nai TV ia sa latou faatalatalanoaina le Afioga i le Taitai Sili a o fai o ia ma Palemia o so tatou Malo. O le gagana lava lea e tasi lea tatou te faalogo i ai. Pau le mea o le tuufaatasia o agaga, faamalosia pea ia le talitonuina o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata. O lea lava e faatoa tasi, o lea faatoa maea mai Amerika, faasauni atu mo Niu Sila, ia faaiu mai ai lea, afe mai foi i inei i Ausetalia, ae toe faaiu atu lava i Samoa. O lea la e alu le malaga faataamilo a le HRPP, a lea ua giniva ai ulu a le a si vaega lea Toleafoa. O lea ua giniva ai ulu a le a le vae a le a si vaega sia e e a foi, e lagolagoina le faigamalo a le FAST lea e tulai mai Toleafoa. I manaia foi ia lou faamanatu Ainuu, talitonu foi lava o le mea foi lena o lo o faapena ona tapena ai foi le toatele lava o tama ma tina matutua e le gata foi i le latou tapuaiga tatalo, ia a o le faapena foi ona faafofoga mai pe a e saunoa Ainuu e faamanatu pea tulaga taua ia, ia e le o se faatupu ai foi lea o se manatu faapea o se ita po o se a, o le faamanatu ia tatou maua le sao ma le atoatoa o nei finauga o tatou te i ai. O lea ua i tatou i le faapena ona felotolotoa'i si o tatou atunuu, ia aemaise foi tulaga foi nale ua mavaevae itumalo ma le atunuu. A, e pei lea o le tala lea ua foi nale, ou te talitonu o le, o le tulaga lena o lo o tau mai ai ua iloa e tama ma tina matutua i totonu o lou itumalo, aemaise le aufai tofa o lo o faapena ona faauluulu ai le aufaiupu i totonu o so o se alaalafaga, ua latou iloa le mea ua tupu. A o le mea lea e faafitauli nei, o lo o faapena ona nanaina e le toatele, ona o le latou le malamalama i le matuia o lea mea o le faafoliga. Lea la ua tatou vaavaai ai, ua tatou vaavaai foi ua tuulelei lava le seleni i le lima i le isi toeaina, ae faafefea isi toeaina? A, e na le tasi ea se toeaina e, a, lona uiga, a e finau lava o oe e te fai faaleoa se mea, ia o oe uma o le a avea le, a. O le a avea le manuia. Ioe, ia le latou lea o le mea lena, ia, atili ai faagaulemalie isi, a. O le mea moni lava ma le faamaoni, o le a ea le mea na fai nei mea o le, o le a, o le fono mavaevae po o le fono faavae? Fai mai o le toeaina na o le fono mavaevae. A o le toeaina lea na ave ai le tupe, o le a lana sauniga? O le o le viiga o le a? A, o le mea tonu lava lena, a. Afai lava o mea o faapea o le fono faavae po o tulaga faapena, ave sao pea i o le komiti o le, a, ave sao pea le, le, le tupe faapea mai, ia saofaga uma ai le itumalo atoa. Pe avatu le tupe pe $10, ia taitasi sene a le tagata. A, a la e fai le auala o le amiotonu, le, ia tutusa uma tagata uma i le faasoa lou avatu. A, ae pei e foliga mai o le, o le, o le, o le, o lea ua te i si, si, se tulatoa lea na tulai mai, a, ia ua maua lana manuia faafuasei, a, talu ai ona o ia lea ua fai ma fofoga. Manuia na o ia. Ioe. Ia a faapea la la e manuia uma i tagata, ia toe fai la se isi video se i tatou tilotilo atu pe faapea ona, a, a o le tulaga ia, le mea moni lava, o lea e taumafai ia le mamalu o le atunuu, a, e tau faamatala mai i le tatou faigamalo, a, soia tou te omai e faavalea matou, a, le mea lea e tatau ona outou malamalama ai, pei o le saunoaga a le Susuga ia Laauli, a, e manino lelei ia le mea lea sa tupu i Salelologa, Ainuu, e leai lava ma se isi o tatou e le malamalama i le faasea mai a le fetalaiga ia Pipi, a, e fai ma sui o le afioaga, e tau mai le susuga ia Laauli, a, ia tupe ia na ia folafolaina, a, a tulai mai, ona avatu loa la lea o le a, avatu e, e te tupe lea e talitonu latou, o la e saofai i totonu e atu loa mai loa e $3 miliona tala i le latou lea vaavaai, a, e taunuu atu loa i totonu pe a pale mai, aumai loa le tupe lea e talitonu latou, o le tupe lea e faapena ona uma ai loa ia Salelologa, aua o lea sa finau Salelologa e finale i le tele o le latou eleele, a, ia a o lea foi sa i ai uma le tele o mau mea ia ma tau foi le ia le le fetalaiga ia Luamanuvai, a, po o le Afioga foi ia Luamanuvai, i le tatou Palemia talu ia Tofilau, tele sootaga la ia, lea la na fai ai, a o lea ua omai pepelo Salelologa, a, e matou te talitonu e i ai le $3 miliona e tatau ona atoa ai loa mea nei, a. Lea la ua faatali, faatali le afioaga, a, ma le itumalo, aemaise lava le afioaga o Salelologa, ua fiu lava la e faatali, ua leai se mea. O le ala lena na faapena ai ona faaleo mai loa e le tuua, fetalaiga ia Pipi fai ma sui o le latou afioaga, e tau faamatala mai ia Laauli mea ia na folafola atu. A, e faapena foi la o tupe ia na ou faalogo atu faapea o tupe a le uafu. A, a lea ua vaavaai atu ia le tuua ma le mamalu o le afioaga, o le a uma ifo lava le paeaiga. Le 3 tausaga lea ua faasolo alu i le 4 tausaga. A, a lea ua tali mai le susuga ia Laauli, o le matua mea lea ou te iloa ai, ou te le iloa pe malamalama ia le mea lea sa fai ai lau faamatalaga talu ai Ainuu, maumau tupe a le atunuu e totogi ai nei tagata. Tusa o Samoa, o tou tupe ia e totogi ai tagata ia, a lea omai o ole ia nuu ma alaalafaga, aemaise lava nei alaalafaga pei o mautinoa lava le latou polomisi na fai. I le ala ua uma ona fai, o atu loa i totonu, ua maua le mea e mananao ai, a, a ua le maua le mea lea na latou polomisi ai, a. Aisea? La sa fai i luga o le taufaasese, ia mafai ai ona saofaga mai totonu ma malo mai le latou sui. Lea e i ai le latou sui, lea e i ai le sui a latou i totonu o le nofonofo lelei lava le sui lea. Aisea? La e malamalama lelei le sui lea i le faasea a le itumalo, aemaise lava le afioaga. La e malamalama lelei lava le Minisita lea i le mea lea ua tupu, a, a lea ua toe oso mai se o le mea e te ofo ai Ainuu, a. Pepelo i luga o le isi pepelo. Lea la ua ova, a. A faapea pepelo i luga o le isi pepelo o mea masani, ua ova la le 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 matua le migao o le Susuga ia Laauli. Manatua ia saunoaga a Laauli pe a e nofo lava ma vailiili laina o mea nei, a. La ua fai atu le itumalo, lea ua fai atu ia Pipi fai ma sui o le afioaga, a. O fea o i ai tupe ia? O fea o i ai, a? Lea matou te faatali i le $3 miliona, o fea o i ai, a? Lea na tou folafola, ua le tali a Laauli, taatia mai a outou manaoga. Ia, e foi a koe faataatia. Le, e le o le faataatia la lea la ua talanoa ai. Pe foliga mai o Salelologa lea ua talosaga. Leai faamolemole, a, o oe na e, na e polomisi, a. Alofa mai, ia faataatia mai. A, oi, a, a umaumaga e polomisi na e fai mai lea, pe foliga mai o Salelologa lea e, a, pe foliga mai o le afioaga lea e, lea e talosaga atu ia Laauli, matou te talitonu e $3 miliona le mea e tatau ona matou maua faaopoopo, a, ma le tupe lea na mai luga, e te talitonu matou. A na ua nofo ma liliu, a, ia te au a ia, fai mai, ia taatia mai, a, taatia, pe foliga mai o se afioaga lea ua tauleaga i i, pe foliga mai o le afioaga na talosaga o lea e le o lava le tupe lea. O ia na folafola, a, a lea ua fai mai taatia mai, a. O le matua poto o lenei tagata e pepelo tagata, a. O le a le uiga e taatia mai? Oi, e faifai ou polomisi o le a avatu ae toe fai mai taatia mai, pei foliga mai ua nofo ma feluiai le, a. Pei le foliga mai o se afioaga lea e gaugau i le, a. Ia, Leai, o le... Toleafoa, ona o le afioaga lava e tumu i le faaaloalo, ae e tumu lava i le faaaloalo. Ia, ae e le valea le, le afioaga Toleafoa. A o le tali lena e tatau ona tali i ai le afioaga e faamolemole. E le o matou ni talosaga o au, o au folafolaga ia lea ma, ia ae ona ua iloa foi tatou po o le a lava le, le kumu i fea i le ika a o le faaaloalo ia e le mafai ona tuua leaga o le mea e masani ai o le va o le faaaloalo. A o le mea sili la ua alu lava a la ua tu ai le tao. Leai, ai no. E faalogologo foi le mamalu foi o le afioaga, ia, na fai fua le i ai o le palota i le taimi, i le isi taimi Toleafoa. O au ia, ana faapea o au lea e tupu ai, o au lea e fai ma faiupu o le faamoemoe, a, o ke faalogo atu loa sau mea, tuu au upu, tuu loa au upu, tuu au upu ua uu lava au upu, a, mea moi lava na i nuu, a, i le vave le auala e te taofia ai le pepelo ma le tiapolo o sau, a, na ona faalogo atu ua fesuiai upu, a, ia na vave lava ona pipii atu ma lou lima faapea, tuu au upu ua uu. Ioe, Laauli, ua uu ou upu, ua maguleaga i totonu o le afioaga nei. A, tuu. Matou te le i talosaga atu se $3 miliona. Matou te le i talosaga atu ni tupe a le uafu. O oe na e fai mai, a, e te talitonu, e tou te o atu loa i totonu, aumai tupe ia. A, O le a le mea ua e nofo ai ma fesuiai ou upu? Tuu, ua uu, a. Vaai manaia o upu e lafo ia, a. Ia ae moni ai lau saunoaga ona o le, ona o le faautaga feiga lea a le tama po o le tuua, ia, ua pau mai le faautaga faatupu, a. A ona o au lea, a, faigofie ia, a, ke alu atu le agaga o le alii, a, tuu au upu ua uu, a, ua lava. Na lou faalogo mai lava, a, pe faataunuu, pe te le faatauina, na le faalogo lava, a, e sili atu, a. E le upu a le Afioga Paia a le Atua e tatou te iloa lava, a, sili le usitai, a, o lou folafolaga pepelo na e tau mai. A, lona uiga, la e manao le afioaga, usitai mai ia matou, a. alu e toe fai sou fuafuaga, a, a le mafai, tuu loa. Ia, a lea na, na afea lava i le saunoaga foi a le, a le, a le fetalaiga, Talofa e i si o makou nuu ua olegia i upu a. I. Matonia la, lea ua talanoa ia, ia le, le, a foi le, le tuua, a, i le, i le loto faanoanoa lea e i ai latou, a. I, i. A o lea ou te talanoa atu i le taimi tonu lena e avatu ai loa le feau lea i ai, a. Tuu, tuu loa, a. Aua e te fai atu loa tuua upu ua uu, le toe faia loa, a. Ia, a o la e fai, a. Fai mai, taatia mai. E le i fai atu le afioaga i nuu faapea mai, o ia na alu polomisi o, a, afai matou te, matou te pale mai, e 3 miliona lea latou te iloa. Afai la la na latou iloa le 3 miliona, aumai loa le 3 miliona a Salelologa, aumai loa. Ioe. Ae aua le toe fai mai taatia mai. O le a toe fau foi lena pepelo i luga o le faafofogaaga a le atunuu. Le mea lena lea tatou te fiafia ai, e tatou te talanoa pea ma le au faasalalau ia, a, faamalamalama lelei le atunuu, a, aua ne i ita se isi, aua ne i agai mai fua se isi e alu agai i se isi, agai i le mataupu. O le mataupu o Laauli na fai ana folafolaga, a lea ua toe sau Laauli toe fesuiai ana folafolaga, fai mai, taatia mai. Ioe. Ia, lea la ua i ai le masagatolu foi lena, se i ai se taimi ma taatia mai ma taatia atu. Le mea la lena, ia tatou malamalama ma tatou faaeteete, matua maimau o tupe a le atunuu o lo o totogi ai lenei Minisita ua ova lana faamaualuga, ua ova lana pepelo, ua ova lona olegia o tagata, ua ova foi lona tauto pepelo. Ia na te i lava lea o folafola le pupu o lona tino, a o fai atu e pupu lona tino. E le i fai atu lava se isi e pupu ni au tino. Lea e fai atu i lou faaaogaina o le o tupe a le atunuu, ae le o, ae le o sao mea ia e fai. E tatau ona talanoa le atunuu i le Minisita lea, o au mea ia e fai o lea e maimau tupe ia e totogi ai, sau ia e fai ni ou pisinisi ma fai au galuega, a, ma le pisa o le atunuu. Ae mai tupe a le atunuu e totogi ai se isi Minisita e alofa i le atunuu, faatautaia le tulaga o lo o i ai. Pei o le tulaga lena e tatau ona tatou malamalama ai, aua ne i tatou taaalo i le tino ainu, taaalo sao lava i le mataupu o lo o tulai mai ma mea e inoino ai, inoino ai le tatou Alii Faaola i mea ia o lo o tutupu mai. O Laauli na fai ana folafolaga i le afioaga, a, o ia na fai ana folafolaga, a lea ua toe sau toe sui ana upu, a, taatia mai, a, a, taatia mai outou manaoga. Oi, e faaali atu le faasea fai mai o manaoga. Talofa e si nuu li le, le pepelo i luga o le isi pepelo, o le mea moni lava ia ainu. Ae na fesili mai e tatala le tofa, o le tofa lena, tuu au upu ua uu Laauli. Ioe, faafefea e fai mai na e pepelo mai totonu o le, i totonu o le Maota Fono, e pepelo le taua o lou suafa i totonu, e pepelo i le afi vina lea o le eletise ma le pusaisa. Lea ua faamaonia uma nei mea pepelo, ae toe sau foi e toe fai mai lena pepelo e taatia mai. Ia a taatia atu matou e le i fai atu o oe e toatasi. Le ala foi lena lea na mafua ai loa ona matou manatu. Ae vaai la i ai, e ofo au ma le leai o sou mafaufau ma lou toe susu mai totonu o le afioaga lenei. Mea tonu lava lena i nuu, ua laki. Ona o au ia ana faapea o au lea e pau mai le tuiga, ou te taofia ma tuu, tuu loa, tuu. Ia talosia ia faasao i se isi afioaga. E maimau tupe ia e totogi ai Laauli. Matua maimau lava. Ioe, ua olegia e Laauli le atunuu, ua olegia e Laauli le tele o mea la ua vevesi ai le atunuu, a la e totogi e le atunuu. Vaai la oe le mea e mafua ai ona ou te talitonu e le o sao le faiga o le mea, a? O ai la e tatau ona faamalolo Laauli? O le Afioga i le Tamaitai Palemia, a? O le a le mea ua tuai ai ona faamalolo Laauli? O le a le mea ua tuai ai ona faamalolo ia lenei tagata? Aisea? Aua o lona mea lea e fai, e le gata i le faavevesi o le atunuu, o ole le atunuu, pepelo le atunuu, a o la e totogi e le atunuu ainu. E le faapea ua totogi i ana tupe po o ni tupe a le FASA. O la e totogi e le atunuu, a o la e fai lava lenei mea o le oole le atunuu, afio mai i luga. Lea la ua vaai nei i le vevesi o le atunuu, a, ona o tatou o tagata alofa ainuu, a, ae a tatou maua le alofa o le Atua, e tatau ona tatou fai, a Laauli, alu ese. Ioe. Ua malamalama matou, ua matou malamalama, ua iloa uma e matou le mea lea ua tupu. O le a le isi mea e te sau ai e le faatali faamasinoga, a o lea ua e sau taumafai e faaaveese mafaufau o tagata i le faamasinoga. Tele o mea ia e tuuaia ai oe, ae le leai ni tali. Na o le pau lava o mea lea e fai, na o le faatupu o le vevesi. E sau e faitio mai le HRPP, faitio mai mo mea tulou lava, mo mea tulou lava ainuu. Mo mea o le lapisi foi nale, e taimi e te aveesea ai, e sau i fafo. Mea uma na lea e fai e le Susuga ia Laauli. O le aumai o mo mea o lapisi foi na le faa faamanogi leaga ai le faafofogaaga a le atunuu, a, ae tuu le mea lea, lea la ua aumai le afioaga o Salelologa e fai ma tala faataitai, e fai atu le, le si, si nuu, o lea na e folafola, o oe na e folafola, a, lea la uma le 3 tausaga ae fai mai o lea faatoa lua ma le afa. E fai atu ia toeaiina alii e malamalama, o la e malamalama le toeaiina i le faiga faatausaga foi lale, toe tasi ma le afa tausaga lea e totoe, a, i le tala e fuafua i le tala faatatau o le tupe, a, o le tala faatatau o le tupe lea la fai nei ia Iuni. Tausaga faale-Malo. Ioe, a uma loa lena, ia, o le isi la, le isi la tala o le tupe o le afa, a, toe tasi ma le afa. O lea e fai atu toeaiina i ai, ua, lea ua pasi le 3 tausaga la ua, ae fai mai o lea faatoa lua ma le afa, a. O lea la ua tatou vaavaai nei i le poto o lenei tagata e pepelo, a, mea la na ainuu, a, o le manaia ia o le mea lea. Aua a ma o luma ma te o ma te faamasino, a, ia na o pepelo lava mea te ave i luma, a, tau i tai le pepelo lea ma le pepelo lea ma le pepelo, ae se i se i se i tau mai po o le a se mea na pepelo ai Toleafoa. Leai ia ma se mea pepelo ai Toleafoa. Ko se la ua uma na fafa a ua fafa pipii. Ua fafa pipii pepelo a o le isi le. Le o te le, o te le taua le mea lena o le pipii a. A pipii ai nuu a, e i ai la le mea la tupu pe a pipii a. O le alofa o le Atua, e tatau ona faamagalo, ia o le alofa lena o le Atua, e tatau ona malamalama a. Ia fua mai se mea lelei. O se mea lelei la e fua mai ai mo tatou ia la tatou te faapena ona tatou mafuta ai nuu, o mea lelei na e tupu mai mea nei, o le tatou loa ai le mea lea ua tupu. A, lona uiga o se mea lelei le malamalama o tama ma tina matutua, a, le faavalea ma faavalea e le Susuga ia Laauli. Lea la ua avatu leaga lea ua e fesili Ainuu, lea ua avatu, o fea ni tagata lalo le la nei e alu fai ana folafolaga o le a avatu le 3 miliona, a pea ma, a lea ua fai mai, ia taatia mai le tou manaoga. Ia ua iloa foi oe ko le afoa o le masagaaga o faakaatia ma ma faataoto. A le, a le mea lea, o le mea lea, lea e tuia ai lau fatu Ainuu, a, e tuia lau fatu ona o lea ua nofo maliliu le faaupuga, a, o le, o ia na alu polomisi i o, a, a matou pale mai, a, e i ai le 3 miliona matou te iloa e afina le aumai, e faalava ai la mea ia. O ia na polomisi, a o lea ua faalogo atu i Laauli, a, ia, taatia maia tou manaoga, a. Ke silafia oe Toleafoa, o la e sao le faautautaga a Pipi, la e sao le faautautaga a le Tuua. E lelei na faafilemu, ae leaga le vaai atu o le Tuua ua lele i o i le sami i faiga. Pe malie lava pe a i le faafofogaaga a le mamalu o le afioaga, ae sili lava ona faafilemu ne i te i ua vaai atu le afioaga ua lele mai o i le sami. Leai, o le mea moni lava i nuu, a, mo le upu a le tusi, a, e faamalamalama ai le mea lena, a, la e fai mai, a, ta tua le vale, a, o le upu lena a le tusi, a, o le a la le uiga o le upu ta tua le vale, E lelei lava la le ogugu o le tupulaga e tagugu le tua o le vale, ae le mafai ona vaai atu tua o le nuu ua ta mai le tua o le vale. Na pei lea o le a avea ma lape o le afioaga. Ia, o le tou aga manatu. O le manatu lava lena a Lelei lava na o atu ia taulelea ia e tagugu tua o le vale e aunoa ma Leai, o le tou lava lena manatu, a. A o le manatu ia o lea e taumafai e soso atu, a, ta tua le vale, a. Faafefea ona ta tua le vale, a. Ua uma aso na e ta ai ituaiga ta e fai mai outou, o aso nei, ta le upu, a lea ua uma ona ta e Pipi. Ua uma, o la ua nofo ma upu a le, a le afena lea a le Tuua, a. E oo mai lona oti, a, o saofai ma upu lea, o fea, a, o fea o i ai folafolaga. E ui lava la ua toe taumafai mai ana pepelo, a, ia, a o lea ua nonofo ma upu, a. Ia lona uiga o le ta lena, ta lava e Pipi saofai leai ma se tala, a. Ia toe ta fina le Tuuu toe sau tala ua sese, a. Vaai le manaia o le mea o le ta o le upu, a. E sili atu lo le ta, le ta lea toe te talanoa mai ai, a. O le ta lea toe te talanoa mai ai, a, pe a toe o atu loa e toe atu faatolu loa, ou te iloa e taunuu ai loa le ta lea, e lata mai le aau i le mea e felelei ai pe a faapea atu, a. A o le taimi nei la Ainuu, a, o lea ua faatamalii le nuu, a, ta le upu, a. Malie lava. Ua uma aso na, aso nei, a, o le upu lava, a, ia, la ua, ua amata ona liu upu a Pipi, a, a lea ua tatou talanoa i upu ia, o oe, a. Ia faafetai lava i le tama matua le le toe, a, Aga o au na inu, o le tala sao ana o te whaia. A, ku ua upu, ua uu. A, ku uloa. Matou ke le i talosaga o oe na e polomisi mai. Na e koe nofo fai ma koe sui mai foi nei upu fai mai o matou, matou ke le i talosaga atu. O oe toatasi na e faia ou folafolaga. O ou folafolaga ia na fai ia Samoa atoa, lea ua e faia foi ia matou. A o mea ia, na te le i folafolaina mai tatou te le iloa, ua te i ai ua tatou iloa i, tatou vaai foi i le mea lea le 400 eka a tatou lea whina le, le toa maota o Falealili lea na, lea na fai ai fuafuaga a Laauli. Se Toleafoa, se i ou kali atu lava ia Sita Faumuina. Sita, se i vaai oe i ai oe o le tiga matua. Ae se i vaai i au faaupuga. Kuai e le migao tele ma au faaupuga. Manaia mea e aoao ai lou fanau. Kua manaia mea e aoao ai lau fanau. Ia vaai oe, o ma lau fanau e ai uma lava mea na e te tautala mai ai i luga o le polokalame. Ae ia matuai vavao i lou gutu ua iloa, oe lea Sita Faumuina, ua maimau le faaiu i lou maile puaaelu. Ia, e mea na e leaga le kovesega i luga. E ko te fia fiaina lea, e, o le mea lea e fai le tinā lea ia Sita Famuina, se faamanuia i te isi tinā. O le ala foi lena e omai e fiafia. Se Toleafoa, ou te fai atu o le lapoa o le tinā matua tino lelei, a o upu e tautala ai le tio a tino lelei, e ese lava mea la e ai. Ia, ou te talitonu, ia, ou te iloa e le avea le, le uso mai o Sita ma mea aveese ai le mea lea ou te faamalamalamaina foi i tama ma tinā matutua. Fai mai foi lava Petelo, carry on! Nei, fai mai mea tala a Petelo, a, fai mai tala a Petelo, a, faamanuia atu i latou ua latou le iloa le mea ua latou fai mai ia i tatou. Ia, o le agaga lena taua lena, malo foi le lagalaga Ainuu. Aua foi a e le laga mai, ou te le tali atu, a, ma o au lea e fai ma sui o le, o le mamalu o le atunuu, e talitali atu ia faamatalaga ia, a, lea la ua e fesili mai. Ia o le tali lena, e le i talosaga ia o ia na polomisi, a lea ua fai mai, taatia mai le tou manaoga. So le talo ua fai i toeaiina. Ia o le tulaga la lena Toleafoa, o lea la ua faataoni foi le Afioga i le Taitai Sili ia aemaise foi o o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, ia aemaise o le Failautusi ia ma ma susuga i alii ma faipule, afioga i alii ma faipule o le Vaega Faaupufai, ia e faamaopoopo ia lana Vaega Faaupufai ia ma latou aulagolago, ia aua foi le le isi foi faiga palota lea e lumanai. A lea e niniva ai nei tagata, lagolago, o lagolago pogisa. A le mea foi la lea ou te ofo ai Toleafoa, tiga na leai ni tala o le tupe o latou suegatupe na fai nei, ae e omai fua latou e vevesi i suegatupe a le HRPP, tainane suegatupe la e malilie finagalo ma o o tama ma tina aemaise o auauna a le Atua, le aosinasina o le atunuu, la e malilie i mea la e faaaoga i ai latou tupe, aua leaga la e fai mai le Tala o le Tupe, togi ai le AKC, togi ai le AKC, togi ai le AKC, aemaise foi o le faaleleiina o le maota i Petesa e, ia, o le a le mea lea e i ai nei? E, tou te fiu e vage Laauli po o fea mea ua ave i ai Tala o le Tupe, e le iloa. E faapena foi i teutupe, ae na lava tou te mulimuli pogisa ma tou faia fua tala o le maota sa, a o le, o le malaga a le HRPP. O le a le mea e maimau ai fua le tou taimi? Ia, fai lava outou e le popo le Atua i ai le Afioga i le Taitai Sili. Ia, pei o le tasi lena mea e nuu foi lea ou te talitonu lava ita ia, e leai se mea e tupu fua. A, la ua omai lava latou faailoa mai o latou piopio. A, aua ana latou te le omai faapena, e leai se isi o tatou e talanoa atu ma faamalamalama tulaga na. Lona uiga, o la e fai mai, ai nuu, se i toe faamalamalama mai le matou piopio lea na fai i le tausaga lea. Ei, le matou mulimuli valea lea. Ia, se i faamatala mai lava i nuu ua o le galo ia matou pe faafefea ona matou iloa lea matou te valea. O le mea la lena e le e tatau ai ona tatou fiafia, E aumai e latou mataupu, na tatou tago lea toe faamalamalama atu i ai seia oo i le taimi e malamalama ai. A o nei tagata, leai lava nisi na o le au faasalalau ia i nuu, a o le toatele o le mamalu o le atunuu, a, o lea ua latou iloa le mea ua tupu. E faapine i le tala a Toleafoa le mea lea ua tupu. A o le au faasalalau, o le au ai gaoi, o le au kai pepelo, o le au ai pipika, o le au ai laumei. Se i faauka la i ai siosiomaga o nei O nei faasalalau Toleafoa. Leai e tasi lava le upu ou te faauigaga ai lau faasalalau, o lau fia feola. Po o a uma na mau. Ae sao ai la Molio, o le au leai ni lumanai. Ia, e sao uma lava mea e fai mai ai Molioo. Pau lava le mea foi lele ia te au a ia, o le upu sao lava lena ia faafaigofie ai i luga ma lalo, o le au fiafiola. Aua ana le fiafiola, e le faia ai lava amio pepelo. Aua o le ala lena tau faia mea nei, o le fiafiola, o le fiailoa. O le mea foi lea Toleafoa ou te vigaviga soo ai, po o le a le mea ua tuai ai na molia Laauli. Aua a molia loa Laauli, ia, ua iloa uma lava lea e Samoa, o Laauli foi lea e lavea i le faufauga Toleafoa. A foi la le mea lena lea na ou fesili ai, a. O la e alu fia mama lava ae le iloa o ia o le numera tasi o le faufauga. A foi le mea lea na ou fesili ai i le afioga i le Hero, a lea na tali sao mai ai ia te au, a, na tali mai foi le afioga i le Professor, a, tali mai foi le Professor, e mulimuli lava le kamaleaka, a, ae tali mai le Hero, e i ai tagata e muamua atu, a. E onoina o lea ua pato. Ia atonu aua ou te le mafai ona fai atu ai nuu, a, pau lava le mea lea ou te iloa, o le tasi lena solitulafono, a, ae ou te le iloa po o lavea ia i le lisi O ia lavea ai foi Toleafoa, e le mafai. Ia, okay. Afai o laua ia na lavea i le avatuga o le 400 eka lea i outou afanua o tuamaota o Falealili, ia e i ai foi ma nai ai i totonu o le faufauga lea Toleafoa. Ia, e le mafai la ona fai atu sau faamatalaga Ainuu i le tulaga lena. Pau lava le mea lea ou te iloa ia te au ia, a, o le tali lea ua uma ona aumai ia te au, a, lea foi na ou talanoa foi i le Afioga i le Taitai Sili, na aumai foi le tali ia te au, o le tali foi a le Afioga i le Taitai Sili, tatou tuu i luma o le Faamasinoga. Tali le Afioga i le Hero i le tatou polokalame, a, e i ai mea i luma atu o le mea lea, a, tali le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo, a, lea na fai mai, ia ua nofo ai le kamaleaka e, a, ae ou tu e, lea la ou te vaai atu i le tali a le atunuu, a, o le kamaleaka e mulimuli. Afai la ua tuai na molia ia, a, ia mea, ia ona faapena loa ona toe faama, toe aumai i tua le fesili a Toleafoa, leaga o lea ua tolu tali ua oo mai, ae auga tutusa uma tali nei, a. Ou te manatuaga lava le ata o Rainbow Toleafoa, a, a ua tuai loa le tali, ou te manao lava e fai loa le ata o Rainbow. Ia na na uma lava o le ata o Rainbow foi lele ua ua alu foi i luga ia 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 igoa o le o le o e na faatinoina le ata ma ma e na pueina a fai mai ia le fafine nofo tane na a le matou na foi vaitaimi Toleafoa e tasi le TV ae o uma i ai. Ia o le tala a le fafine nofo tane na, talofa ua sau nei la ia ia Rambo ma amo mai lana teine ua lavea le teine a Rambo a. E faapena foi la le mea ou te manao ai ia Laauli. Sau ma amo mai ia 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 Kuala Bonifacio a. Sau ma amo mai ia Kuala sau ma lana faga foi lele ma amo mai Kuala Bonifacio. Fai mai loa lea o le tala a le matua na e nofo tane i le matou nuu. Talofa, e tautala lelei la. Talofa e si tama. E ese le alofa o si tama i si ona tuafafine. Ia ma lea. Tatau la na sau ia, ia Rambo ma amo mai ia, ia Tuala a. O au la Ainuu, a, leaga lea e te talanoa mai i faamatalaga foi o, o nisi foi o tina, a, lea e te faamatala mai, o au lau faamatalaga, o te fono pe mea lea ua i ai i le taimi nei, a. Le taimi la nei, a, a faapea la le ata lena a Rambo lea e te faamatalaina la e sii mai e Fina le isi tama ia, a, a fai, ia te au lava ia, ou te faamatala pea mea o lo o tupu mai i le taimi lea. O le uiga a savali mai le susuga ia Laauli mai, ia o tala lava ia lea e tupu mai, talofa e ia Laauli ua pupu uma lona tino. Ana pupu le tino o Laauli e le mafai ona toe savali. O le a le mea e savali mai ua pupu le tino, a. Ae vaai nei pepelo, a mai, talofa e ia Laauli ua pupu uma lona tino. E a pupu? Lona uiga e foliga mea e tauaso le atunuu o la e iloa atu lava le le tino lelei o Laauli lea e savali mai ma le tele o nei pepelo, a, lea e faatupu. Lea foi ua ou talanoa foi i le mea foi na taua ai foi au, a, e leai lava ma sau popole, ua uma. Aisea? Leaga o le tagata ia o le Atua e savali i luma, ae ua ou tei, toe o lava latou toe laga mai, ma le laga mai, sole, o le matua mea tutua lava la i totonu ai nuu, a, e le sina tamai mea le mea lea i tua. Lea la ua malamalama i le faamalamalama a le Afioga i le Taitai Sili, se ua leva ona tamilomilo le pelu ia te oe Toleafoa. Ai a oti fia faaaoga ia ia te au, a o la e mama lava le faamatalaga a Toleafoa le alu. Se ua ou te i i le faamatala ma le Afioga i le Taitai Sili o le o le molimau foi a le Afioga foi i le Gafatasi. A, te i le faamatala mai, e ua manatua loa, ua manatua loa ma le fasitala na Laauli, a, ai ona ua ou le malie. O ia a le malie li, o au li e ona le, a, o au le na, le ua uma na aumai le, le tala, ua uma foi lana tusi. O lau tusi le i, le i ai nu, te loa se i, se i tali mai loa Laauli o tago loa lau le tusi, a. O le tusi, o le 25,000 tala pinale Samoa i nuu, ma le, ma le taavale ou te feiloai ai, te fealuai ai, e faiga o le galuega, ia ma le accommodation mea e te nofo ai, a, ae totogi e au ia, ia au meaai. I lalo la o le tusi, o le worth lena po o le tupe lena o lau galuega, ae e tuu atu pea ia i latou, a, o le a lava le mea latou te, a, e fesoasoani mai ai, ou te talia ona o lau tautua lea. O upu la ia lea i lalo o le tusi, la i lalo uma le tusi, ua uma lelei na, na ou saini i luma o le loia, a. A lea ua sau le mea fai mai na ou alu e, na ou alu e tauofo, a. Oi, e maua maua e au le, tai pei uma mea lea ua tupu ia Salelologa, a, O ia na fai ma fai ana folafolaga ia Salelologa i le $3 miliona pe a matou pale mai, a, lea, ia ma tupe o le uafu, a, o ia. Alofa mai, a, ia taatia mai tou manaoga, a. E alu alu pepelo le nuu toe sau foi toe pepelo le faalua. Pei la o le mea lea na tupu ia te au, a. Ua eseese o au e mauaina le galuega, a, o au foi lea ua aumai tala i le Komiti, o au foi la lea na ave ai au i le faleaiga ma o ai foi ma le susuga ia Fuimaono, ma o uma i mea uma nei. A o lea ua fai mai ua le manuia lau peki, a. Ae sao le afioga le tala a le afioga i le Taitai Sili, a, taatia mo i luma, a. A o lea foi ua maua mai, e le o ia se Komiti o le tapenaga o le sisigafua o le 50 tausaga, a, o ia le Fofoga Fetalai. O le mea lena ou te ofo ai, a, ua eseese ua maua e au le galuega, a o lea ua toe sau fai mai ou te le o lona uiga, o le matua pepelo lava pepelo, a, leitioa sao le afioga i le afioga ua leva ona fefeloai le pelu i Okalagi, a, a na ou mauaga la le pelu i lena taimi, a, faafetai i le Atua na nana nei mea. Aua a na ou mauaga le pelu, ua logo ou te oo mai i le level lea ua ou talanoa ai, a, o lona uiga la e tapena lava e tele mea lelei mo le lumanai, a, o le pelu lena e gau i se taimi, a, a o mea ia Toleafoa, a, fai, alu e fai mea ia, a, a le faia, e tapena foi e au le isi tagata. O mafaufauga la na e lui ai le tatou savaliga i luga. O lea la ua ou talanoa atu i le susuga ia Laauli, lea e le i tali mai, a, se i tali mai i luma le atunuu po o le a le uiga o lana tala lea faapea mai ai ua ou le malie, a, aua lea na ou faamatala i luga o le lotu e leai ma sou mafaufau o i ai. A o lea ua toe tau lou mafaufau ina ua tuua le Malo i le Afioga i le Gafatasi, lea la ua saofaga ai loa lou manatu i tonu lava la, ua uma ona fai le tusi, uma arrange ma mea uma, ae seuga le mea fai mai na ou ofo, sole. Se faamolemole, ke le ofo i ni mea faalelalolagi, ae la na ou faia mea nei ona o le tulaga na aloaia na aumai ai i lena taimi. Ia, se taimi faatalitali aua le tele o le mea e mafai ona ou faamatalaina pe a tali mai. Malo. Ia, ou te talitonu Toleafoa o le a ta see aua o lea e fai foi ma tilotilo i le taimi. Ia, e le mataupu lea sa ou faamatalaina i lenei taeao, ia, ou te talitonu foi o le alii lea o le leoleo lea, a, ua faaseseina foi ia ia Laauli, aua e leai lava se isi mea e faaseseina ai foi sia leoleo i lana ia foi galuega faaleoleo, galo ai lana tautoga sa fai i le Atua e auauna ma le faamaoni aua le puipuia o le saogalemu o si o tatou atunuu Toleafoa. O le aso la ananafi lea sa fai ai le faamasinoga a le leoleo lea o Lio Faataumata, Lio Faataumata. Ia, ona o ona moliaga la i le aso ananafi Toleafoa, o lona tiaina lea o le, o le o faamaumauga o le suesueina o le na maliu ai ia Tuau. Moliaga lena lea sa molia ai le leoleo lea ananafi. Aua e taulia foi Toleafoa na, na vevesi loa le mea i le, i le molimau a Tauofe, amata loa ona toe suesue le, le mataupu lea Toleafoa. A. Taulia la lea ua amata loa ona toe suesue le mataupu lea. Ia faafetai ai foi i malu o le Malo mo le toe tapenapenaina o le mataupu lea. Na taulia foi e oo i le tina ia Lisa lea na faapea foi e talanoa mai luga o le tatou alaata, ia peitai ane foi ia ua i ai foi nai tamai faafitauli ona o va lava ma le afioaga Toleafoa, lea na le mafai ai ona afio mai ia le ia le tina lea i luga o le tatou polokalame, peitai ane, ia, tasi foi lea tina na teaina foi ia lana molimau. A, pei foi la o le toe susu atu loa o le tina lea i le Ofisa o Leoleo, lea la ua mafua ai ona toe lalaga uma le mataupu lea ma faamalolo ai loa ia, ia se i aumai tatala mai la sou finagalo i le faavaleaina ma faaseseina foi o le alii lea o le Malo Ia, e nei foi tagata, ia, mataulia la Toleafoa lea na ou faamatalaina, lelei lava lou malamalama mai ina tala mai lea o lau tofa. Ua tiai la e le, e le, e le, le, e le leoleo lea faamaumauga ia sa fai, ona la e vaavaai atu le leoleo e aafia ai Minisita le FAST i le, i le maliu ua tuau Toleafoa. Ia, nonofo loa ma fafau loa le, le pepelo lea, e tuuai ia Leala le maliu ai o Tuau. A lea foi la e lavea ai foi ma Lio i i le, i le faufauga lea Toleafoa. O lea la e le i faia lona faamasinoga o le faufauga, a o lea ua fai lona faamasinoga o ia lea na nofo ma, ma tiai ia, ia faila o le faamaumauga, faamaumauga o le maliu o Tuau. Ua vaai la oe i ai i mea kukua e fai e nei tagata. Ia, faafetai ai Nu'u, ou te tautala ma le faaaloalo i le mataupu lea. E mataulia foi ai Nu'u ia, ona e le mafai foi ona taofiofia finagalo o le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona fesiligia mai i luga o le tou vasega, i luga o le Facebook, o au ia i luga o le YouTube. Lea ou te faitau foi lagona o le matou mafutaga aemaise foi tusitusiga foi o tupu ma tamalii o lo o aumai i luga i le itu lea ou te talanoa ai. Lea la e fai au ma sui foi lea i le tatou talanoaga. O lea la ua e saunoa mai i le mataupu lenei, ia e sao atoatoa e leai se mea matou te talitonu o le agaga faasoa lava lena ona o le taimi nei o lo o faia lava ia le faamasinoga o le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi. Ia ae faigata tele ona fai atu se faamatalaga a Toleafoa foi lale. Pau lava le tali foi lea e mafai ona ou faapea atu ai Nu'u, o le alii lea o Lio lea na talia mai le afioga i le Taitai Sili i le taimi lea na savavali mai ai. Ngā tonu lava. Le alii tonu lava lea, ia, ngā la, e mafai la ona ou tali i le tulaga lena, leaga o le mea lea na ou vaai atu i ai. A faapea la o le susuga lea ia Lio i le taimi lena, la ou te manatua lava le fesili a le afioga i le Taitai Sili, o le a le Tulafono? O le a le Tulafono lea e te talanoa mai ai? A, le Tulafono a matou le aiatatau i totonu o le Faavae, a, lea matou te omai ai nei, o le a le Tulafono lea e te talanoa mai ai? Na ou iloa lelei lava le faaletonu o le, a, lea na sisio loa i luga o le filemu. E ai se Tulafono tau le filemu, a, o le Tulafono mulimuli i le Faavae, a. A faapea o la e tau mai le Faavae o le filemu, a, ia o lena, o le filemu o le aiatatau a le tagata. Ia lea la ua aumai nei taofi le aiatatau a le tagata, ua le maua le filemu o le atunuu. Aua ana tatala le le a foi le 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 savavali o latou, maua le filemu. Ma la foi e faatali mai foi tupu ma ee o le a le a le FAST ia, e fetuunai faatamalii, aua le tatou atunuu. A lea la e mafua mai, ua ia nofo ma taofi. Lea la ua maua ai i i le faamasinoga. Lea la ua ua finagalo mafua ai loa ona avatu se manatu, afai la o le leoleo lea na lea na taofia le malaga o le HRPP, a, ia lea ua matua tagia mai lava, a, la e malamalama lelei le mea na tupu. A, lona uiga, o nei fuafuaga e talanoa ai, la i totonu o le faufauga lea. Lea la ua tatou iloa ai nei, lea la ua suesue, a, le mea lena ou te, ou te faaeteete i te talanoa, leaga lea ua suesue. A faapea la o mea na la ua tupu mai, e ao ona silafia e le Atua, a, silafia foi e le mamalu o le atunuu, ia mea uma lea ua e saunoa ai, o le mea e tatau. O tatou nei e faasalalau mea sao, leaga lea e fia faafofoga le mamalu o le atunuu, a lea e pelogia e le tagata lenei. Lea la ua e saunoa mai i mea ia ua tutupu mai ai nuu, ia lea ua saofaga ai se tala a Toleafoa e faamalamalama atili. Afai o le leoleo lea lea na taofia le afioga i le Taitai Sili ma le ma tupu ma ee o le HRPP ina ua o atu i totonu o le i Mulinuu, Lona uiga, leaga na faia ma lona mautinoa, a, lea na fesiligia pe i ai se Tulafono, lea foi na ia tali, a, ou te iloa pe a lona tali lena o le fia maua le filemu, o le filemu lea mai latou, a. O le a le filemu lea i totonu o le Faavae? O le savali i le filemu, savali i le Tulafono. Savali i le Tulafono. Lona uiga la o le Tulafono la e fai mai, o le aiatatau a le HRPP, po o le latou aiatatau, e tatau ai ona savali i o i le mea la e mananao ai, a, a ua taofi, a. Mafua mai, ona o ia lea na te malamalama tonu lava i le mea lea ua e fesili ai. Foi atu la le tali a Toleafoa i le tulaga lea ua e fesili faapea mai, le fesili lea faapea mai o lea ua nofo ma, ma, ma feiga le ma tiai faila. Ou te le iloa la ainu le mea lena. A, pau le mea O lona, o lona faamasinoga lena la e na tagofia i le aso ananafi Toleafoa. Mataulia foi Toleafoa na aliae mai loa le mataupu lea faamalolo loa e le Komesina o Leoleo Lio ma le tamaitai, a, ma le tamaitai leoleo. O lea la na malolo lava le tamaitai, a o Lio, lea na toe foi atu Lio e faaauau lana, ona o la na alu vaai lana keisi, a. Ia, o la la na ataata i ai ia le Komesina o Leoleo i so'u a'u lava ia manatu, o la e le iloa e le keisi tua atu, a. O lea e ese le faamatalaga lea ua ave i le keisi, Ae le iloa e le KC tua atu o le mea lea, lea la e i ai le mea lea e tupu mai nei. Ia e ese aua e lua la ia faamasinoga lea e feagai ma le leoleo lea, o le faamasinoga i lona tiaina o faila o le maliu o Tuau, toe o le faamasinoga e lavea i le faufauga. Ia mataulia la ia malamalama tele le mataupu lea i nuu. A, o le, o le faamasinoga lea ou te iloa na aafia ai le kesi. A, o le faamasinoga ina ua faamalolo na ia i se tulaga foi nale, la ua uma ona taatitia taiala foi nale. A, lea la faapea ua faamalolo ai foi nale, ae la i ai lava mea foi nale, ona mataulia o le mea lea na faalogologo ai faapea, E faamalolo ma uma atu loa le lua vaiaso ma uma atu loa. Malolo moi. Malolo moi, a, tusa la lea na ave ai, a, alu e malolo ma sue sau galuega, e uma loa le lua vaiaso uma. Le mea lena lea na tetee ai, a, lea la, lea ou te iloa lea e i ai lana loia lea faapitoa lea na sau ai. Ia, o le mea la lena, e faigofie, leaga la e i ai lona aiatatau, a, e tatau ona malamalama. Ae peitai ane la, e le o loa la le kesi, le tele o le gasu lea ua mulimuli mai. A, lea la ta faatali mai le atunuu, o fea ea le kesi, a, ua gata i le malamalama le kesi. O la ua le KC a ua KFC. O lea ua soona ofia alu faigaluega. Ia o kou se matua. Faatalitali atu le KC ae sau ua KFC le mea. Tulou le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. O lea lava e vaai i le mea lea ua tupu, a, lona uiga la, ua palaai mai le KC, a, aua e toe falepuipui lava le KC. Ioe, ma fai mai le KC, toe totogi mai le isi au pili lea, a, ua e favalea. Mataulia mea nei, a, lea la ua oo mai i le tulaga lea, o le fesili tele lava, o le a la le mea ua toe fai ai lana faamasinoga i le mea lea, a, ua lea tatou te iloa lea o Laauli lea na saunoa mai, a, na o vili ia Lio, a, lona uiga, na vili Laauli ia Lio i mea uma lava, a, afai la le mea lea na tupu nofo ai ma taofi ia le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ou te talitonu foi na vili ai Laauli taofi. Lea foi ua tatou vaai i totonu o le Maota Fono, a, ua matua agiga mai lava ia foliga ma foliga vaaia o Laauli, taofi. A. Mea la lena na ou faapea ai, ana faapea o au lea e talia ia, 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 ia faapea o au o pipi, a, e vave, ka tuu au upu ua u, taofi. Toe faafoi ai ona taofi, a. Ia lea la ua vaai nei i le poloka o tatou, a, i le taofi la lea, lea e mananao tatou e kalepe ese, a, ae se i, se i gasolo le, le atunuu, a, se i gasolo le faiga o le, le galuega a le, a le Palemene. Lea la ua e vaai nei i le tusa ma lou fesili, o lea la ua faafofoga le mamalu o le atunuu, lona uiga, o la la na maua le avanoa lea, ona ua toe maua faila, a, ua ana le maua faila, e le aumaia le alii lea. Malie lava. Lona uiga la, na toe o lava leoleo e sue, po o fea mea ua, a, lona uiga la ua maua uma, ia la ua maua moi, a, na o le pau lava le mea lea ta te vaaiga, na o loimaka, na o loimaka, a, aisea? Loimaka o le salamo ma le maasiasi. Ua sau la Ua Laauli. maoluma, ua maoluma. Leai, ua sau la Laauli e aumai ni vai e faatele ai lau maka, leai ma se mea. La foi ua sue le mea e sao ai Laauli ia. Lea ua uma ona fai i, mea la lea, faaeteete uma lava tatou i le susuga ia Laauli. Pe se siama foi gale, e pipii atu loa ia oe, ke o fai mai, talofa ia Laauli e pupu, ia a pupu lea e pepelo mai. E tau loa le pupu ai nuu, ia e te vaai, e i ai le tamai pu faapea, e i ai le pu faapea, ae fika la Laauli, a pu loa, ua leai se Laauli. Le tiga na leai se Laauli mai talofa ia Laauli, a Laauli ua leai se mea ua pupu. Toleafoa, ma o lou lava tino atoa e i ai lava pupu. To o lou lima i mea ia e i ai tama, e i ai lava pupu, le sau ai i fafo le afu, tulaga faapena. A o faamatalaga, se o faamatalaga aitalafu. Ioe, o le pupu ai latou mafaufauga ma latou loto, a. Ia, ai foi o latou foi. Pupu ai ana ia pepelo ko le afoa. Ae manaia, a, sui ia, a. Ae vaai ia Laauli, se ua ova le uu, a. Uu, uu, uu. O le tala sao lava la na e ave i ai. Aveese ai le upu pupu, a, ae tuu ai, ia. Vaai ia Laauli ua, a, le mea lena lea e te fai atu nei, vaai ia Laauli ua maumau tupe a le atunuu na totogi ai, a lea sau faavalea le atunuu ma oole nai nuu ma alaalafaga, a. O ai lava, o le mea tonu lava lena e ta, aua a ave i luma o le faamasinoga, a, e faamaonia uma ana pepelo, a, matua avatu uma i luga molia i ana pepelo. Lea la e i ai i le taimi lenei ai nuu, ia vaai nei pepelo ua fia, 10, 2012, a, lea ua 2012, ua 12 tausaga, a, ae ou te le iloaina le pepelo lea na pepelo ai au, ina ua sau ai ia toe tau mai ona o pepelo oe Toleafoa, a. Ae vaai la i mea e le, e sao le upu, e sola, le a foi, e sola le a? E sola lava le e suli lava le e sola lava le kuli loa ae amio leaga. Ia, leai ou te manao i le isi mea finagalo, o le a, sola lava le amio leaga ae a? Sola lava le amio leaga ae kuli loa iga. Pei o le tulaga lena e faaiu ai foi se tali atu i le mataupu lena. Ia mo le silafaga, le silasila a le atunuu ma le faafofogaaga, o le mataupu lea ia Lio, ia e tele lava se feau taua o lo o tau mai ai. Ioe. Lona uiga la, o le i ai foi nisi, a, o le a toe toso mai totonu, a, ua mataulia, afai la ua tiai faila, ia ua tatou iloa lelei, a, afai ua tiai faila, o le mea sili, faafetai, ua toe maua faila, a. Lona uiga la toe maua faila, e le tasi la se leoleo e aafia i i. Mafua ona toe maua faila Toleafoa, lea ua toe o atu lava latou sa fai a latou saunoaga ia, a, latou toe amata, a, toe fai lelei lava. Ma le faaupuga ia o lau, o lau faamatalaga lea sa fai ia Lio, a, sa fai ia Lio, ia lea la ua toe fai atu i le taimi lenei. Ia, mea la lena lea na fai ai lava suesuega a nai malu o le Malo, Ia, lea la ua uma loa suesuega, lea la ua tuuina atu loa i le Faamasinoga. Ia, o le mea la lena e finale ou te talitonu ai Ainu, mea finale leaga faigata le, le mataupu lea, ona o lea ua toe fafagu mai le amataga, e tele mea ia na misi i le amataga. O le tulaga la lea pei ou te tau tilotilo atu ai i tapenaga foi a malu o le Malo, e, e ese latou o lea e feagai ma le, ma le, ma le ma le suesueina o le fuafua, a, o le a foi le mea e igoa, o le, le a foi le igoa o le mea lea e molia ai Laauli? Fuafua, a, O le faufauga. Faufauga. E ese la latou lea e feagai ma le, ma le faufauga, a, ese foi latou lea e feagai ma le suesueina o le maliu o, o le tamaitiiti lea Toleafoa. Talofa e sia alo o le atunuu Toleafoa. Ia, lea la ua, lea la ua tatou malamalama i le taimi lenei, ae se i avatu lava le mea lea e faaiu atu ai lau faamatalaga. Na ou faalogologo foi lele le le a foi lele le fetufaaiga a le fetalaiga ia Mulioo ma le ma le susuga ia Manufui a. Na ou faalogo ai la i le laina i le laina lena a. Ua faapea mai foi lele le tamaitiiti Samueli lona tolu lea. Lea ua alu atu nei le polokalame o le tautaiae toe aumai aumai luga le tama o le a tamaitiiti o Samueli lona tolu lea mai faatalatalanoa a. Ou te le malamalama O le mea lea, mea lea, e leai se mea e tupu fua. O le tele o latou aumaia o mea nei, e toe molimau lava ia latou, a, i le pepelo lea latou te faia. O le uiga lena o le faamatalaga, o lea na fai atu ia Molioo i lona talitonuga, o le van lanu paepae, a, e lanu paepae le van na maliu ai, a. Lea na aumai i luga. Ioe. Ae mataulia le finau o le vaega lea, e le o le van lanu paepae o le, o le taavale, a. Lea na molimau ai Samuelu. Ioe, a. O le sipi. Ioe. Po o le a lava le taavale na molimau ai Samuelu, a, e le, e leai. A o le taavale lava lea e molimau ai, lea la ua matuai fai atu lava ia le, le tala molio, a. O le van lea na maliu ai le tama lea, a. Ae mai latou e ese, a. Ae oo loa i le taimi na fai ai le debate a Manufui ma Molio, a, e fai atu loa lea e Molio, a, o le van lea na, a, a la e fai mai Manufui ai, E sau le tamaitiiti ua alu le van. A le mea, sa tatau ona faapea, a, e sau le tamaitiiti ua alu le sipi po o le a. Lona uiga, e ese fai mai e ese le taavale na tupu ai le faalavelave, a o la ua toe aumai toe faaluaina molio o le van, a, mo le tagata e le o tu lona mafaufau. Sa tatau ona faapea Magufui, E sau le tamaitiiti ua liu sipi le van. Vai la ia oe, a, o le maua le, o le maua le, o le, o le faamatalaga, a, o la e finau atu le, le sui a tatou, a, le fetalaiga ia Molioo, o la e finau atu Molioo foi nale, a, o le van, a, a, ua matalia loa ua talanoa i taavale, a, ia a la ua fai mai, E sau ia le, e sau le afeina le le. Tamaitiiti. E sau le tamaitiiti, ua alu le van. Ah, lona uiga, o la la ou te iloa o le van. O le mea la lea, ah, ioe, ou te iloa pe ana faapea e loia nei tagata e i ai ia ituaiga faasala faapea. Na o le falepuipui lava o Ai lu, ua lau, ua lata taimi ou te alu ou te faigaluega. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le tala mai foi o lou finagalo, tofa, ia aua foi le tatou polokalame. E momoli lava, e toe momoli lava le faamalo ma le faafetai i nai o tatou lagolago mo le talo, malo le finau i le talo, malo foi ia le tou tapuai mai. Moni foi lava o tou tapuai ia ma te faaleoina ia outou finagalo, a o la tou tapuaiga e manuia ai lava mea uma. tai lea ua tatou faalogologo foi i lea tala, ia ua tali faaaliali mai foi ia nei mea uma e nana mai tua, ia ae taumafai lava e nana le mea moni ma le faamaoni, ia ae tuuaina ai fua le e le sala pei o le tusi sa ou faitauina lenei taeao, matua inosia e le Atua le tuuaifuaina o le, o, o le, le toto o le le sala. Ia, e faaliia le Atua ona o outou, tama, tina, matutua, le ao sinasina aemaise o tupu ma ee, polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, o e lagolagoina le amiotonu e pei ona finauina e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, faafetai, faafetai, faafetai tatalo, faafetai tapuai. Tau ia ina ia agalelei le Atua i lenei aso i ona fuafuaga o totoe, auma le Atua e manuia ai mea uma. Luga o le matou api o foliga faapea le YouTube, faafetai i outou finagalo matagofie, tatou talatalanoa ai foi i lenei taeao i mea o tupu o le a tutupu, tau tutupu mai si o tatou atunuu faapelepele. Ia, o le faigamalaga foi a le Maota Samoa, viiga o le Atua o e ua muamua atu, malo le malaga manuia ia te outou uma. Ia, le tapuaiga foi ma e o lo o feagai ma galuega i lenei aso i totonu o falefaigaluega, ia maua le malosi aua le feagai ma galuega. Latou o e o lo o galulue i luga o le alatele, ave pasi, ave loli, ave taxi, Uber, faamanuia le Atua ma puipui outou mai faalavelave ono tutupu faafuasei i luga o le alatele, ia aemaise foi le tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua, le ao sinasina a si o tatou atunuu i maota ma laoa, ia mafuta ma le Agaga Paia e manuia ai lenei aso. Tatou feiloai i le aso a taeao, ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, i Sini, Ausetalia. Amen.